Yang baru tahu hair dryer murah tapi sepremium ini, silahkan beli ini sekarang, klik di keranjang kiri bawah ya. Ujung-ujungnya ini bisa diganti-ganti, tinggal dipencet, minta ganti-ganti, ganti sisir lagi. Nih coba kita kasih sisir. Nah kita tinggal masukin, gokil nggak? Fitur utamanya pemanasnya ini loh. Pemanasnya ini bisa diganti sampai 3 level ya. Kita tinggal sesuaiin sama kebutuhan kepala kita. Kalau rambut kita tipis ya pakai yang satu aja, jangan sampein 3, nanti kepanasan kulit kepala kita. Banyak solid, ringan, kokoh tapi nggak ringkih ya. Jadi teman-teman wajib nih beli yang ini. Kabelnya ini panjangnya hampir 1 meter. Silahkan teman-teman beli ini sekarang, klik keranjang kiri di bawah.